Дьокуускай олохтооҕо Сардаана Шалканова ааспыт ый саҥата мобильнай төлөпүөнүгэр киинэ көрөөрү аныгы үйэ албаһыгар түбэспитэ. Аппараатын вирустаммыт, ону сотторорго манна киир диэн ыҥырыы тахсыбыт. Итэҕэйбит киһи баттыан эрэ кэрэх, түлүпүөнэ буккуллан буорайбыта, ииригирэн иэдэйбитэ. Ону саҥаттан оҥотторон баран банкоматтан харчытын устаары гыммыта мэлигир. Онтон бу 31 января бу уһулаары гыммыппар отказ кэлэ турар. Сардаана Шалканова аныгы киһи сиэринэн хамнаһа түһэр баанын картата түлүпүөҥҥэ сыһыарыылаах эбит. Ол эбэтэр мобильный банк. Ысымыс кэлээччи. Мобильный бачча сумма түстэ, бачча сумма уһуллар диэн. Оны биир да ысымыс кэлбэтэҕэ мин бар буолла диһан ыалдьабын мунна. Онтон Газпром бэйэтигэр бааныгар бардым. Онно оператор эппитинэн мошенниктар хамнаскын уһулбуттар уонна 165 тыһыынчаҕа эйигин минуска ыыппыттар диэн. Бу күннэргэ эмсэҕэлээччи полицияҕа үҥсүү суруйуохтаах. Маныаха түлүпүөн түөкүттэрэ сүрүннээн кырдьаҕастары буулууллар. Сорох түгэҥҥэ пенсионнай фонд үлэһиттэрэ аатыран, баан каартатын нүөмэриттэн саҕалаан туох баар кистэлэҥи барытын ыйыталлар. Пенсионнай фондтан ириэбин. Дьыалатын төнөнүллэр, туох справка көрдүүллэр. Онтон бу пенсионнай фонд дьиҥнээх үлэһитэ 34 24 4 нүөмэртэн эрийэн тиийбэт докумуону эрэ ыйытар. Биһиги звоннур буоллахпытына, например, дьоннортон итэҕэс докумуон ирдэнэр буолла биирдэ звоннубут. Онно холобурун карточка нүөмэрин даҕаны, паролун, пин-кодтарын вообще ыйыппаппыт. Маныаха массыанньыктартан бүгүн хайа да киһи уонна баан 100% көмүскэллээх буолбатах. Полиция иһитиннэрэринэн ааспыт сылга республикаҕа албыннатыынан 739 сайабылыанньа киирбит, 643 буруй оҥоһуллубут. Атын киһи ылар, ону көрөр мобильнай онно баар харчыгын биэрэ суйдаан ылар. Ис дьыала миниистирин солбуйааччы Константин Неустроев интернет, СМС уонна итэҕэтиилээх кэпсэтии нөҥүө дьон албыннааһын күүһүрбүтүн ыйар. Олору кытта күүскэ туруулаһар уолдьаспыт. Сүлүктээһин утары туспа группа тэрийдибит. Группа специализированный группа уонна кыра хоста буоллар ситиһиилэр бааллар. Атын субъектарга тахаммыт буруй оҥорбут дьону туттубут. Массыанньык дьон күннэтэ бу сир хайа баҕарар муннугар олорон харчыны албыннаан ылар саҥаттан саҥа ньыманы толкуйдууллар. Маныаха эрийэн кэллэхтэринэ итэҕэйбэккэ түлүпүөнү ууруохха сөп, онтон интернет эйгэтэ туһа туспа. Өскөтүн эн телефонун бу курдук буккуллар, тэккиллэр, онно-манна киир диэн ыҥырыыны таһаарар буоллаҕына, кнопканы баттыыр даҕаны киирэр да буолума. Эн киириэн телефонун бу алдьаммыт телефон курдук көннөрү көрүнньүк эрэ буолан хаалыаҕа. Ону сэргэ мобильнай бааҥҥыттан харчын сүтүөҕэ. Онно сытар аныгы үйэ интернетин кистэлэҥэ, күүһэ-уоҕа. Павел Никифоров, Роберт Набиев, Максим Бурцев, Вести.